Been the late Caesar Junior, kuyambira mzaka za ma 80 chakuti kumafika chakuma 90 umu, tikukumbukira bwinobwino. We remember very well Frank Patani Mwase has been with the late Dutch Caesar Junior mu nthawi imene kunali ma productions like Dzira, Munthu wa Anthu, Chitowero, Deceased Attack. Ndi nthawi imene kamuna amenewa anali kupanga ma productions amenewa mugulu lotchedwa War Combat Ensemble Theatre. Ine ndemwe amene ndikuyankhula pa nthawi ina, Jeremiah Mwangulu, ndakhalapo naye Frank Patani Mwase. Pambali pangapa ndili ndi mmodzi amene angakhalenso pa nthawi imeneyo ineyo palibe, wakhala akuyendesa manawo ma programs amenewa mu War Combat Ensemble Theatre, amene ndi veteran, anthu ambiri mukumuziwa, Waliko Makwala. Mr Waliko Makwala. Tsiku la lero ndi lachisoni kwambiri kamba kuti Frank Patani Mwase anali munthu amene anali versatile kwambiri, anali ndi luso lapadera kwambiri po panga za zisudzo, masewero osiyanasiyana, komanso amalemba. Iyeyu tinamuziwa ali wang'ono kwambiri ku Blantyre konkuno. Takhala tikuyendera limodzi, ponda apa ponde apa, tinganene kuti nkhunda ndi njiwa. Luso lake lapadera kwenikweni linagona pa kusintha ma acting roles. Akhoza kukhala kuti lero lomupasa role yoti akhale mphunzisi, akupangirani act ngati mphunzisi ndithu. Kukhalanso role yoti akhale preacher, polalikira, alalikiranso kwambiri. Komanso luso lina lapadera linali voice yake. Voice ya Frank Patani Mwase inali yosiyana kwambiri ndi ma voices athuwa. Iye voice yake inali unique kwambiri kamba kakuti imakhala deep, komanso amatha kuyisintha voice imeneyi. Ulendo wake unali oti very challenging kamba kuti iyeyo adayamba skulu yake ya secondary yake kupita ku Chikwawa, kenako anadzapita pa St Pius, kenako kusankhidwa kupita ku Lunzu Secondary School. Secondary yake anakuwapangira ku Lunzu. Nthawi imeneyo titayamba Wakhumbata Workshop Theatre, kamba kakuti Duchi Caesar tima nali naye ku HHI, ndiye Frank Patani Mwase timapita naye ku HHI chifukwa choti timayenda naye limodzi, ndiye timapita ku rehearsals a HHI Drama Group. Nthawi imeneyo mapatron athu analipo achina Roy Hauya, Bruno Cozi, komanso Mrs Humph ku HHI 1983 imeneyo. Frank anaonetsa luso pomatsatira ine kuti akhoza kukhala mnyamata wa zisudzo. Ndiye tikuona ma rehearsals, tikupanga ma play ngati Deceased Attack imene tinapanga ya Atem, tinawina nayo Atem ngati HHI. Frank anali mmodzi wa anyamata amene amayitsata bwinobwino. Kenako mmene timayamba Wakhumbata Workshop Theatre 1983 ndi Duchi Caesar Junior, timapanga ma play atatu. Ma play amene panali The World Loves Us, komanso Mosquito ndi Mchona. Frank Patani Mwase tinadzapanga nayo so play imeneyi yawo The World Loves Us, chifukwa choti Duchi Caesar anapezeka kuti wapita ku America, ku Philadelphia School of Fine and Performing Arts, kukapanga drama. Frank yo tinapitiriza Wakhumbata Workshop Theatre kukhala ngati Prophets Theatre, Wakhumbata Prophets Theatre, yomwe inachitika after Wakhumbata Workshop Theatre 1983. Kupitirira pamenepo ndi pamene timazapanga Tiuke Performing Arts Company ku Sunside kuja kuli kwa Hango. Kumeneko ndi kumene kumapezeka theatre imeneyi. Titapanga theatre imeneyi, tinapitirira ndi Wakhumbata Workshop Theatre, yomwe inazakhalano Wakhumbata Ensemble Theatre ngati professional theatre. Pano mwambo ukupitirira ndi ampingo afika kuti apitirize. Malemu Frank Patani Mwase, monga mwamvera mbiri ake kuchokera kwa Mzathu waliko makhala munthu mmodzi amene wakhala naye Frank Patani Mwase kwa nthawi yayitali kwambiri, amene munthu analinso mzake wa Ponda apa anane mpondepo kufotokoza ndithu mbiri ya malemu Frank Patani Mwase. Frank Patani Mwase anali Khristu wa Ndikolamba CCAP, kumenenso anali kutumikira ngati deacon kumeneko. Mwambo akuyendesaso ndi a St Kolamba CCAP mothandizidwa ndi anzawo a Chimukunda Cottage, amene kumene Frank Patani Mwase malemu anali kukhala ndi banja lake. Kumanda kuno kuli nkhope za anthu ochuluka ambirimbiri. Apaso ndapeza opportunity yokuti mzathu mmodzinso wina wazisuzo alipo mpano, Mphundu Mjumira. Mphundu Mjumira, tifotokozere kwambiri. Malemu Frank Patani Mwase anali ndithu Mkhristu wa CCAP, kama kusonkhana ndi anzake ku St Kolamba. Ndipo pa nthawi ino tikuona thupi la malemu Frank Patani Mwase likusika ndithu kubwera kuti lilowe manda. Mafotokozera malemu Frank Patani Mwase anali Mkhristu wa CCAP St Kolamba. Tikuona a St Kolamba amene akuyendesa mwambo umenewu, angakhalenso amkhristu a cottage ya Chimwankhunda amene abwera kuzamperekeza mzawo. Itu ndi nthawi yomvetsa chisoni kwambiri. Inde, Amalawi ambiri ali ndi chisoni pa nthawi ino. Ndili ndiso munthu wina wa za masewero, Mphundu Mjumira. Mphundu, tangofotokoza mwachanguchangu pamene thupi la malemu Frank Patani Mwase lili pafupi kulowa m'manda. Okay, ine ndingofotokoza kuti Frank Patani Mwase ndi munthu amene tamuziwa kuyambira zaka za mbuyomo. Ine nthawi imeneyo ndinali mwana kwambiri, ndimamuonera ndithu mu Wakumbata Ensemble Theatre, koma ndinali mwana kwambiri ndipo ndinaphunzira zambiri, ndipo ndi amene anandipanga inspire ineyo kuti ndikhale munthu woti wazisuzo. Komano ndinali kuti ndili mwana, ndipo is one of the people amene wandipanga kuti ine kumanene kumasirira zisuzo kuti andizakhaleko pa stage nthawi ina yake. Komanso after that tinapeza kuti Frank Patani Mwase ndi amene analinso neba wanga, amene munthu kuti like nyumba zingapo ndithu, zitatu or four, ndi zomwe zimapeza kuti iyeyo amakhala pamene timakumana. Ndipo zanali tinali tili limodzi, timakambirana. And moreover ine nditha kuyankhula monga ngati munthu wokuti ndimagwira nayenso ku Mibawa Television. Ku Mibawa Television ali mmodzi amene amapanga nawo The Bar, ndipo pa The Bar po anali munthu amene anali barman amene amakamba zinthu zomwe zimakhuza dziko la Malawi, komanso amene anali munthu amene amayankhula zinthu zomwe zikukhuza community komanso mzinda, kuti kodi mavuto athu amene timakumana nawo ndi otani ndipo tingapange bwanji. Iyeyo ndagwira naye ntchito ku Mibawa. Zanali timakamba zokunena kuti Saturday ilili tikhale tikujambula The Bar ku Mibawa, ndipo anapeza kuti takambirana, komanso anandipasanso lift. Ndi chinthu chowawa kwambiri leroli mammawa pamene ndimapeza kuti iyeyu ndi pamene akundiuza kuti munthu uja watani kodi, wamwalira. Ndi zinthu zowawa kwambiri. Ndaphunzira zambiri kwa Frank Patani Mwase, ndipo ndizamukumbukira pa sewero lomwe panga la Duchi Caesar Junior lomwe timati The Storm on Litada, yomwe anali main character mu ujeni mu sewero limene lili. Ndipo ndi munthu woti wapanga zisuzo kwambiri, komanso wathandiza ndithu zisuzo kuti zikwere m'Malawi munomo. Koma leroli tikumuyika m'manda, ndi chinthu chowawa kwambiri, Jeremiah. Zikomo kwambiri. Ameneyo anali Mphundu Mjumira. Apa chisoni ndithu chodzala pa nthawi imene thupi la malemu Frank Patani Mwase lalowa m'manda. Ndili ndi anthu angapo pa nthawi iso, ndifuna nditayankhulako ndi Bambo Kuntaja. Bambo Kuntaja, pepani, pepani. Yeah, zikomo kwambiri. Ine mukamanena kuti bambo Kuntaja, koma ndine Wellington Kuntaja amene Chauta anatipatsa mpata wokuti nagwira naye ntchito Frank Patani Mwase ku mapeto kwa moyo wake. Ndikunena kuti kumapeto kwa moyo wake chifukwa sindikumvetsa kunoti kuti tinganena kuti kumapeto kwa moyo wake, chifukwa izi zangochitika ndithu mwadzidzidzi. Kumapeto kwa moyo ngati kumakhala kotere, nde ndizodabwitsa kwambiri. Koma kwa ife he was a young, very vibrant young man who had a lot that he was supposed to do in this world. Koma monga mwaona apa, ife pamene tikuchita stream live pano pa Mibawa Television, mwaona we have entered his body onto his final resting place kuno ku Misesa Cemetery. Frank Patani Mwase, pamene ndagwira naye ntchito pafupi, ndikupita kuti Mphundu Mjumira ananena kale kuti tinayamba program yotchedwa The Bar. I think should be about some 2, 3 years ago, program imene imaoneka ngati yamasewera, koma zimene zimachitika imakamba ndithu zambiri zokhudzana ndi zomwe zikuchitika mdziko mwathu muno. Ndiye amayesetsa anyamata amene wathu tackle those areas to make sure kuti anthu Malawi muno akutsata zomwe zikuchitika mboma ya mu zochitika zathu za moyo wa tsiku ntsiku. Ndipo zikamachitika zimenezi, inali program yoti anthu ambiri amayikonda. Anayenda anzaka ambiri osiyanasiyana amene amapanga na program, koma ine I was the main producer of that program. We had a technical team that comprised me, Tamandani Nkhwimba amene amajambula program imeneyi kwa nthawi yayitali, komanso mwa azinzake panali achina Dr. Chibowa, Dr. Henry Chibowa amene ndithu wakhala kuphunzira for some time, komanso anadziwika kwambiri kukhudzana ndi zampira, komanso akhala kuphunzitsa pa Polytechnic, komanso wadziwika mu zambiri. At some point he went to our diplomatic mission ku Namibia. Dr. Chibowa ni munthu wodziwika kwambiri, anali nzawo amene amapanga naye limodzi. Komanso tinalinso ndi Gaston Manulupembe amene ali lawyer wodziwika kwambiri. Tinalinso ndithu ndi Oliver Nakoma amene ali mnyamata wazochitachita pa town ipa, koma kwambiri anali chairman wa Sports Council posiyero pomwe pa boma limene langopitali. Ndiye padakali pano ndini mwayi kuno kuti mnyamata ameneyu otchedwa Oliver Nakoma ndi naye panopa, amene nthawi zambiri ndithu Frank amakhala ndithu pa The Bar amagwirizana munena. Ndiye ndifuna ndimve kuti kodi ndi kuluza kumene taluza Frank Patani Mwase yangamve bwanji? Oliver, tawandikira apa kuti mundiuze bwinobwino, nzanu wapita Frank. Zikomo kwambiri. Mapanga naye program ya The Bar. Wellington, inetu ndikulira kwambiri. Ndikulira chifukwa chani? Mmene mwaneneramo kuti Frank anali munthu mmodzi amene timagwirizana zochita. Anthu amene mwakhala mukundisatira, ine Oliver Nakoma, ndakhala ndithu amene anenera anzangawa kunena kuti ndithu panali ndithu The Bar. The Bar imene inali program imene tinkauza Malawi zinthu zosiyanasiyana. Nawo Frank Mwase anali ngati kuti pamtima penipeni pa The Bar. So nthawi ina anandimbirapo phone Frank Mwase kuti akodi sitingatheke kuti mukhoza kuti joina. Ine nati kuti, "Ah, no, Frank ndamudziwa for some time now." So tinavomera kupanga program imene. Koma ndifuna ndikuwuzeni kuti pakali pano pamene tili kuno kumisesa, kumanda kumene tikuyika Frank Mwase, dziko lino lilaluza munthu amene ndithu tikhoza kunena kuti The Bar sikhalanso chimodzimodzi. The Bar ndi program imene inkapanga zinthu zosiyanasiyana, mapulogalamu osiyanasiyana kudziwitsa Malawi pamene dziko likuyendera, kodi ndale zikuyenda bwanji. Koma Mwase Frank anali ndithu pamtima penipeni pa program imeneyi. So ifeyo ngati at The Bar azinzake, ine Oliver Nakoma, amene anenera iwo anso Dr. Chibowa, ndi anthu osiyanasiyana, ifetu tikulira kwambiri chikuti sitizapezanso munthu amene azapange control. Anthu ena amanena kuti, ah, kodi mukati simupeza munthu, in the few days makaza kuti munthu yapezeka, koma mmene azapange zinthu zenizeni zimene Frank ankapanga, ndifuna ndikusimikizeni Amalawi kwina kulikonse, chifukwa timalandira ma feedback kuchokera kunja kuti koma program imene kodi munayipanga kweni bwanji? Sitizapezanso munthu amene azakhala azalowe mmalo mwa Frank Mwase. Inde, anthu amene mmakonda The Bar muzakhoza kuyisatira, koma simuzalandira flavor imene inkakhalapo pamene Frank Mwase ankakhalapo. Tifuna tikupepeseni kwambiri ma viewers, tifuna tikupepeseni kwambiri Amalawi, tifuna tikupepeseni konse kumene mukutimva kunena kuti Frank anali ndi luso limene titati. Tisinthanise munthu amene ndi munthu wina, the bar sizakhala yokoma mmene inkakomera pamene panali Frank Patani Mwase. So ife ndife anthu okhumudwa kwambiri, ndi ndimafuna kuti komanso tipepese ku banja lake kuti pa nthawi imene anali moyo, iwo wotu ankampanga release Frank, chifukwa luso limene linayambira patali. Koma ifeyo kuno ku The Bar timusowa kwambiri. Amalawi, pepani kuchokera kuno The Bar. Yayi, pano sono mwambo ukuyambika wa mapemphero, ndiye tikusiyeni kuti mumve zonse mmene zitayendere pano pa Bar Television. Yoyambirirayo, 334 stanza 1. Kuli dziko labwino mwamba, lakuwala, lakuwala kuposa dzuwa. Yesu wati, Yesu wati konzela malo kokhalila, kokhalila ife komweko. Bwino li tipita, tipita, tikomana mwa dziko lija. Bwino li tipita, tipita, tikomana mwa dziko lija. Amen. Inde, ine ndine kuuka ndi moyo, ndipo yense wokhulupirira ine, angakhale amwalira, adzakhala ndi moyo. Mulungu wamuyaya ndiye mokhaliramo mwako, ndi pansipo pali manja osatha. Wolemekezeka Mulungu ndi Atate wa Ambuye wathu Yesu Khristu, Atate wachifundo ndi Mulungu wa chitonthozo chonse, wotitonthoza ife m'masautso athu onse, kuti tidzathe ife kutonthoza iwo okhala m'masautso aliwonse mwachitonthozo chimene titonthozedwa nacho tokha ndi Mulungu. Okondedwa mwa Ambuye wathu Yesu Khristu, Mulungu walola kuti bambo athu anyamuke. Chifukwa chache nthawi imeneyi, koma tifuna kunena mawu achilimbikitso monga mwakulemba kwa mtumwi Paulo, akuti: "Okondedwa mwa abale, sitifuna kuti mukhale wosadziwa za anthu amene ali kumwalira, kuti mungamalire monganso otsalawo amene alibe chiyembekezo. Pakuti ngati tikhulupirira kuti Yesu adamwaliradi, komanso kuti Yesu adaukadi, koteronso tiyeni tikhulupirire kuti Mulungu adzatenga pamodzi ndi iye anthu onse amene ali kumwalira mwa Yesu Khristu. Pakuti ichi tili kunena kwa inu m'mawu a Ambuye, kuti ife otsalira kufikira kufikanso kwa Ambuye wathu Yesu Khristu sitidzatsogolera iwo amene ali kumwalira. Pakuti Ambuye adzatsika kumwamba mwini yekha ndi mfuwu, ndi mawu a mngelo wamkulu, ndi lipenga la Mulungu, ndipo iwo amene adamwalira ali kukhulupirira Ambuye Yesu adzayamba kuuka. Pamenepo ife okhala ndi moyo otsalafe tidzakwatulidwa nawo pamodzi m'mitambo kukakomana ndi Ambuye mu mlengalenga, ndipo potero tidzakhala ndi Ambuye nthawi zonse. Amen." Okondedwa, Mulungu wachikondi watenga mzathu uyu, Bambo Frank Pasani Mwase. Chomwecho lero lino tili kuyika thupi lawo m'manda, doti ku doti, phulusa ku phulusa, fumbi ku fumbi. Komatu ife tili kuchita izi ndi chikhulupiriro chakuti adzaukanso ku moyo wosatha mwa Yesu Khristu Ambuye wathu. Ndipo ndidamva mawu ochokera kumwamba ndi kunena, "Lemba: Odala anthu amene pomwalira amamwalira akukhulupirira Ambuye Yesu kuyambira tsopano. Inde, ali kunena Mzimu Woyera, kuti zikatero amapita kukapumula ku zolemesa zawo, ndipo ntchito zawo zimatsatana nawo pamodzi." Ambuye mutichitire chifundo. Khristu mutichitire chifundo. Ambuye mutichitire chifundo. Tipemphere. Mulungu wamphamvu zonse, pa inu mpokhala mizimu ya wanthu onse amene amwalira ali kukhulupirira Ambuye Yesu. Pa inunso miyoyo ya wanthu anu onse okhulupirika akhala mokondwa pamene asiya katundu wolemera wa thupi lawo pansi pano. Tikuyamikani chifukwa inu Mulungu mwamtenga mzathu uyu Franki Pasani Mwase, Patani Mwase, kunchosa kuzosausa zonse za pa dziko lapansi pano, ndipo tikupemphani Mulungu kuti mufulumize ufumu wanu kuti ife ndi anthu onse amene amwalira atakhulupirira dzina lanu loyera tikhale angwiro ndi okondwa mthupi ndi mmoyo mu ulemerero wosatha mwa Yesu Khristu Ambuye wathu. Tikupemphanso Yehova mu dzina la Khristu Yesu, inu amene muli odzala ndi chikondi, inu amene muli odzala ndi mphamvu, amene mudalenga munthu mchifanizo chanu, ndipo mwakukoma mtima kwanu mudasunga ndi kumsamala kufikira tsiku la lero. Tili kukuyamikani ndi kukuthokozani popeza muli ndi mphamvu yakuti Mulungu mukhoza kupitirira kusamalira ndi kuteteza onse amene ali ndi moyo. Chifukwa chache tikupemphera kuti musunge ndi kusamala mzimu wa mzathu Frank Mwase, momwemo musungenso malo awa pamene thupi lake layikidwa kuyembekezera tsiku la chiukiso. Chiyembekezo chathu nchoti podzauka adzauka ndi thupi lina la ulemerero. Pachache Mulungu mupereke chitsimikizo komanso chiyembekezo kwa achibale kuti pakukhala mnyengo yotereyi ayembekezere kuti pamene asunga chikhulupiriro nayenda mchifuniro chanu, tsiku lotsiriza adzakumana ndi okondedwa awo maso ndi maso mu ulemerero wanu mmene muli chikondwerero chosatha. Pachache mupitirire kusunga ndi kulimbikitsa ife tonse tikhazikike mchikhulupiriro chimenechi chakukomananso ndi okondedwa onse ndi kulandira moyo wosatha mu ufumu wanu, kudzera mwa Yesu Khristu Ambuye wathu, amene adatiphunzitsa kupemphera motere: Atate wathu wakumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe monga kumwamba chomwecho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero, ndipo mutikhululukire ife zochimwa zathu monga ifenso tawakhululukira amangawa athu. Musatitengereko kokatiyesa, koma mutipulumutse ife kwa oyipayo, chifukwa wanu uli ufumu ndi mphamvu ndi ulemerero wa nthawi zonse. Amen. Zikomo, tipempha kuti mupitirize. Padakali pano mwambo ukupitirira kuno ku cemetery ya Misesa. Apa ndili ndi mmodzi amene wagwira naye ntchito malemu Frank Patani Mwase, amene akhalapo president wa Theatre Association of Malawi. Komanso ku Theatre Association of Malawi ndi COSOMA Frank Patani Mwase anali board member. Bambo Magatha Matukuta, pepanitu. Pepani Jeremiah, komanso pepani dziko lonse, makamaka kwa azinzanga amene ali azisudzo. Malemu Frank Patani Mwase, tikanena ku Malawi kunoko nkhani ya zisudzo sungadumphe dzina la Frank Patani Mwase. Komanso ngati tikunena ku Malawi kunoko kuli National Theatre Association, Frank Patani Mwase anali mmodzi mwa ma founders a National Theatre Association. Ndikukumbukira nthawi imeneyo ndikulowa kumene zisudzo, panali Frank Patani Mwase, malemu Gertrude Kankwatira. Ndi amene amatikoka kuti tipange National Theatre Association. So ndi chinthu chomvetsa chisoni kwambiri kuti wachita zinthu zazikulu kumbali ya National Theatre Association ya kumalawi kuno, komanso tinenenso mbali ya National Theatre Association lero yaluza munthu ofunikira kwambiri, chifukwa pamene tikunena pano anali board chair wa National Theatre Association. Kutere ku National Theatre Association ikulira kwambiri kuti yaluza board chair wawo. Mamawa tinali ndi a President Eric Mabedi, alephera kukhala nafe, koma akupepesa ku mtundu wina wonse wa zisudzo komanso ndi kubanja kuti tataya munthu ofunika, Frank Patani Mwase. Ife tili achisoni kwambiri kuti munthu ngati ameneyi sitizampezanso. Anali ndi upangiri wopadera. Frank was talented. Frank amatha kupanga feature pa role ina iliyonse imene ungampase. Amene munaonera ma plays nthawi a Wakhumbata ya malemu Duchi Siza Junior mukhoza kumukumbukira kwambiri Frank Patani Mwase. Komanso amene ife tagwira naye ntchito, Frank anali munthu wozipereka kwambiri, samanyinyirika. Frank samayang'ana kuti pali chani. Komanso chinthu china chake chapadera chimene chinali ndi Frank, samanyoza munthu kuti iyeyo anali veteran artist, kaya wabwera kumene muzisudzo, amakulandira, amakupasa advice, amakupasa encouragement time and again. Monga ineyo personally ndaphunzira zambiri from Frank Patani Mwase. Amakuyitanisa, kuuza mphanga apa zikhale mwakuti mwakuti mwakuti. Ma advice amapereka Frank Patani Mwase oti iweyo upite ndi ntchito imeneyi pasogolo. Monga ineyo Makatha Matukuta, amene ndakhalapo former president wa National Theatre Association, ndinokhumudwa kwambiri, kulira kwambiri pa imfa ya Frank Patani Mwase. Ndizomvetsa chisoni kwambiri. Ife azisudzo tizakhala tikumulira paka kalekale. Sitikudziwa kuti replacement yake tingayipeze yotani, koma Mulungu kumwamba ndi amene aziwa kutonthoza. Tingonena kwa banja komanso Madam Mwase kuti ayang'ane kumwamba, Mulungu ndi wotonthoza. Pa tsiku lokhazikikalo tizatha kukakumana naye. Zikomo kwambiri. Ayi, ndi mmenetu ndithu Mr MacArthur Matukuta alankhulira za Frank Patani Mwase amene akuyikidwa m'manda lero. Ndipo ndizomvetsa chisoni ndithu kuti ndi nthawi yake kunena kuti dziko la Malawi likuluza anthu osiyanasiyana pa nthawi imene tikulowa mu chaka chimene cha 2021. Ndizomvetsa chisoni kwambiri. Komanso Frank Patani Mwase amadziwika ndi anthu ambiri pa dziko lino, ena ali kunja, maiko ena osiyanasiyana, ku USA, ku UK, komanso kwina kulikonse. Komanso anthu ena amene ali ma prominent people mdziko lino la Malawi amene akumuziwa ndithu Frank Patani Mwase. Apapa ndithu ndi brother wanga, Brother Kuntaja, amene apitirize ndithu kulankhula ndi anthu osiyanasiyana amene anali okhuzidwa au okhuzana ndi Frank Patani Mwase kuti atiuze mmene iwowo zilili kunoko ku dziko la Malawi. Brother Kuntaja. Yayi, zikomo kwambiri. Pano ndithu ndapeza mwayi wokuti ndakumana ndi abale ake eni a Frank, ndiye amene I think azipanga introduce okha mama kuti ayankhule umu mmene akumvera. Chimwene, taluza chipilala chenicheni, chikhomo cha kubanja kwathu. Ine ndikulankhula ngati mphwawo. That's my elder brother amene tikumuyika apapa. Tataya nsanamira ndithu kuntundu kwathu, moti thambo ndili mukuliona silinatiyang'anire kuti lero tikhale osangalala malingana ndi mmene timagwirizana naye pa nthawi yonse. Mkulu uyu, chinthu chimodzi chimene ine ndikutengerapo phunziro, anatiphunzitsa unsanamira, anatiphunzitsa kukhala aphungu ndi kukhala atsogoleri. Aziphwanga, tikamakhala zinthu zikamatigwera, thamangani, kapange ichi, kapange ichi, osaziwa kuti mmene amapangira zamaziwa kuti ifeyo tikumusenza kuzakambweresa kuno. Ndikunena mchimwene wanga wina ndi uyo wagonapo, wina ndi awali apa, bambo athu ndi awali pa mtundapo. Zonsezi akhala kumanena kuti pamawa panganizi. Ndiye panopo ine ndikuchitengerapo phunziro lalikulu. Timakonda abale, timasogoza ubale, ndi chomwenso nafenso amatikanka kuti azipanga panganizo kupangira pamawa. Nduyo apapa wabwera, ifeyo tutangirapo zinthu zambiri. He was our pillar, he was our strength, but we just have to continue with his legacy. There is nothing much we can do. We are really deeply sorrowed, we are very hurt, zatipweteka, koma to us tipitirize pomwe anasiya, tipitirize dzinalo kuti ayi kunali Mwase. That is our job right now. Namba tikudala chinachitika nchani nawo makamba? Izi zayambika zana kumene pakhomo amanena kuti nthupi sindikubwino. Mwa nthawi zonse amanena kuti amwena zimfine zomwe zoti zikukakamira, zitafika pazulo pomwe maona kuti koma tipite ku chipatala, atayamba nokumva kubanika. Yes, ndipo mwana abwera nawo ku chipatala Queens. Ndiye being already a suspicion kuti mwina COVID, kuphatikizaponso ndi ma BP yakewo, anangoti yayi. Pamene amabwera ku chipatala kuti yayi, tione, tiyezenso, tipange ma tests a COVID, which were done yesterday kumadzulo ngati nthawi zino. Ndiye monsemu titamva uthenga kuti yayi, munthu kunoko tuzativuta, asali bwino, tidayambabe kulumikizana naye chifukwa choti panali povuta kuti pali palamulo sitimayeneka kumapita ku chipatala kuja, koma timangolankhulitsana mmafoni momwemo, zili pati, zili pati. Iyeyo of course timapopezana zamuyika oxygen kuti at least azipezako kampata kolankhula. Kwa ifeyo tikamati tizicheza naye ndi kuti tiyamba za nthabwala mwa nthawi zonse, ndeni nazichita avoid kuti yayi, ndikayamba zimenezo ndilakwisa, azingondipasako ma update imene zikhalire. Atayezawo maujeni matendawo, tinangoti atimve za mawa ma results akatuluka kumawa. Ndithu tafusaso, tacheza. Mumva lero. Ehe, ndiye mwayiso manga mkulu wanga ali apayi kwanga ndi mkulu ku chipatalaso komweko, amana ndi ayi, zonse zimene zikuonekera kangoyezedwa, azipita ku wodi achitidwe treat, moti ayi, mwina within a day or two's time tizikamba zoti azipita ku nyumba. Now chotidabwisa nchoti of course Mulungu akanena kuti iyi ndi nthawi, timalimba mtima mama kumva kuti I think amupeza nawo COVID yo. Tinati okay, chabwino, ngati zili choncho azipita ku wodi. Ah, okay, tiyembekezera zimene zomutiuza. I think ife bwanji tizitani, tizibwerabe nawo. Tili mumalingaliro amenewo, nkuzangomanoso foni kuti iya, awatu akumalizika m'manja mwangamo, kumanena alamuwo. Nde we were all shocked and taken aback because ulendo timakonzeka kuti tikangomusuzumira, timve, tione, chifananga si munthu umakhala wamangika kuti "Ah, let me just defy all odds, tipite," not knowing kuti tikupeza kuti timubweresa kunoko nehetu. Pepano nanga tipanga bwanji? Zimene amakonza Chauta sitimazidziwa. Maka. Tingosiya zonse manja mwa Chauta, koma Ndizona. banja ife amdu wa television tikupepesani kwambiri. Ndithu. Ndi yomweyo ndamene tadziwa kutonthoza. Maka. Pepano ile dzina chanda? Ine ndine Paul Mwase, ehe, brother wa Frank Mwase. Pepa, pepa. Ndithu. Yayi, apa ndithu timayankhula ndi amene wakubanja kutifotokozera bwinobwino ndithu za mmene zinachitikira komanso ndi mmene kubanja kwakumvera. Tipitirize kumva za mmene Frank wagwirira ntchito yake pa dziko pano. Poyambirira paja tinamva kuchokera kwa nzake yemwe wakhala naye ndithu nthawi yayitali, ameneyu ndi Waliko Makhala, amagwira ntchito ku Malawi Broadcasting Corporation, ndi veteran pa nkhani yokhuzana ndi zisudzo, komanso is an ethnomusicologist, ndiye za culture izamakhala madziwa bwinobwino. Ndi chifukwa chake tinafuna kuti abwere pano, sakuyankhula ngati wa MBC, koma kuyankhula ngati munthu yemwe agwira ntchito ndi Frank Patani Mwase. Frank Patani Mwase kufotokoza kale background yake yonse. Pamene wapita chonchi, ukuona kuti zikhala bwanji kutsogolo? Ayi, Frank yu anali waluso lapadera ndithu, moti atachokano ku Akumbata Ensemble Theatre ngati kampani imodzi yoyambirira kukhala professional theatre pamodzi ndi Duchisisa Junior, Get Mkwatira, iyeyo anagwira ntchito ndi kampani imene ndikupanga yake, so kampani yotchedwa Force Theatre. Yeah, adapanga the Force Theatre, yes. Force Theatre inalandiranso anthu ambiri kuyilemekeza kamba kama play amene amapanga monga mkati Brown Sugar. Mwina tingopitirira Tizani. Ndikumvano zeya, tingopitirira kuti imve tsopano zokhuzana ndi kulayika. Amene atayambe kutiyikira nkhata yoyamba akhala amayi, akazi awo a malemu Franki, Mayi Patricia Mwase. Kenako pabwera ana Zikani, Wenafa, Johnny, ma brothers ndi ma sisters. Achitatu, gulu lachitatu kubwera kuzayika nkhata pazakhala Sister Mandi, Paul, Alik, Mulefo ndi Chimwe. Pabweranso ena akuchikazi, Cephas, Antiluta Nzeka. Kenako pazabwera aku Mibawa TV pamodzi ndi a National Theatre Association. Atazamalizire kutiyikira nkhata azakhala aku mpingo kumene amapemphera Franki ku St Columba CCAP. Ndeno pakali pano tiyeni afike mayi Mrs Patricia Mwase. Kenako pamene akubwera Mrs Patricia Mwase, ana Chinazini, Wenafi ndi John, tiyeni tizikonzekera. Yatile watuyo tidzalandira korona, tikagwira ntchito ya Mbuye watuyo tidzalandira korona, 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 tidzalandira korona, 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 tidzalandira korona. Kenako afike Zikani, Wenefa, Johnny, ma brothers ndi ma sisters fikani. Pamene awakuyika ndiye kuti Sister Mandi, Paul, Alik, Murefu ndi Chimwe azikonzeka. Mene ntchito yatha ya Mbuye watuyo tidzalandira korona. Mene ntchito yatha ya Mbuye watuyo tidzalandira korona. Korona, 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 tidzalandira korona. Korona, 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 tidzalandira korona. Sister Mande, Paul, Alik, Murefu ndi Chimwe fikani kuti mzayale nkhata. Pamene awakuyika ndiye kuti akuchikazi a Cephas, Antiruto, Mzeka nanunso mukonzeka. Ulendo wa mama ndiwo utasedi, ulendo wenda ndindima, ulendo, ulendo wa mama ndiwo utasedi, ulendo wenda ndindima. Corona, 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 tidzalandira korona. Corona, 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 tidzalandira korona. Akuchikazi Cephas, Antiruto, Mzeka fikani kuti mzayale nkhata. Ulendo wa mama ndiwo kutazeri. Zedi ulendo weka. Corona, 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 tidzalandira corona, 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 tidzalandira corona. Nthawi ino afike aku Mibawa TV adzayika limodzi ndi a National Theatre Association. Corona, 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 tidzalandira corona. Corona, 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 tidzalandira corona. Corona yo. Corona, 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 tidzalandira corona. Corona yo. Corona, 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 tidzalandira corona. Nkhata yomaliza atatiyikire ndi ampingo wa St Columba CCAP. Tizawapempha alembi a Godwin Ng'oma kuti atiyikire nkhata imeneyo. Mene ntchito yatha ya Mbuye watuyo, tidzalandira korona. Mene ntchito yatha ya Mbuye watuyo, tidzalandira korona. Corona, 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 tidzalandira corona. Zikomo kwambiri. Mwambo wathu woyala nkhata wathera pamenepo. Pa nthawi ino tizapempha kuti ngati pangakhale zolankhula, ikhale nthawi yoti timve zolankhula. Tizawapempha akumbumba kuti atilankhule. Tipempha ngati pali ambali zonse ziwiri, akuchimuna ndi akuchikazi, tiwapempha kuti atilankhule. Ngati alipo amodzi oti ayimira mbali zonse, atilankhulanso. Tizapemphaso akuntchito ku Mibawa TV kuti azatilankhule. Kenako tizawapemphaso a National Theatre Association of Malawi kuti nawonso atilankhule. Tiyeni tiyambe ndi akubanja, oyimira akubanja kuti atilankhule. Pepani onse azimayi ndi azibambo akumpingo, ine mawu ambiri ndilibe chifukwa cha kuswedwa mtima ndi zimene zatigwerazi. Dzulo kucheza osayembekezera kuti tifika mpaka nakuno. Chinthu chimodzi chimene ine monga mmodzi mwa aziphwake a malemu ndikutengerapo phunziro lalikulu limene amatiphunzitsa lomakhala ndi uphungu, utsogoleri ndi kulimba mtima pa china chilichonse chimene tizili tizikumana nacho. Ndithokoze koposaposa anthu amene mwabwera pano kuzatifungatira. Inde kanthawi ndikochepa, kunjakuso anthu ndi ambiri amene mauthenga akubwera kuwapeza kukhala ngati azizimuka nazo. Inu mwachitengabe cha mtengo wapatali kuzakhala nafe nkuzatipepusira chipsinjo chimene tili nacho panopo. Sindingathenso kupitiriza mawu ena ndi ena papa, koma kwa ine ndithokoze ndiponso mchimwene wathuyu ause mumtendere. Zikomo. Nthawi ino tiwapempha Mibawa TV kuti asankhule. Zikomo kwambiri amene mwabwera kuno, komanso zikomo kumpingo, amayi ndi abambo. Ine pano ndayima ngati munthu mmodzi amene ndagwira ntchito ndi Frank Patani Mwase kuulusa program ya The Bar imene tinkapanga ku Mibawa. Frank Mwase lipira, Frank Mwase anali munthu amene ankatiuza zochita, Frank Mwase anali munthu amene wationgolera kwambiri ku The Bar. Ine ndimafuna ndithokoze kwambiri mayi Frank Mwase, chifukwa Frank Mwase samakhala pa khomo kuyesesa kuongola zinthu zosiyanasiyana mdziko muno, koma lero ndiuyu tili kuno kumisesa. Ndimafuna ndiwalimbikise kwambiri mayi Mwase kunena kuti wokondedwa wathuyu amene tamuyika kuno kumisesa tizaonana naye, komanso ife tikachita bwino. Frank Mwase anali munthu amene ngakhale utamulakwira ankakuyitana, "Tabwera na chimwene, tikambirani." Ife taphunzira zinthu zambiri kwambiri kwa Frank Mwase. Anthu akamanena kuti munthu amene watisiyayi, mwina munthu amene abwere m'malo mwake asowa, izizo ndi zimene zichitika ndi Frank Mwase. Programu yathu sikhala chimodzimodzi mmene inkakhalira. Tizapeza mwina, koma sazapanga zimene Frank Mwase ankachita. Ife tizamusowa kwambiri mmene mumusowereni kumpingo ndi kwina kulikonse. Mzimu wa Frank use mumtendere. Ampingo, pitizani ntchito. Zikomo. Nthawi ino tiwapempha a National Theatre Association of Malawi nawonso alankhule. Pepani akumpingo, pepani mayi Mwase ndi ana, pepani akumibawa ndi abale ena nonse amene mwabwera pa chipsinjo chimene chatigwera. Frank anali board chair wa National Theatre Association of Malawi, kumene ine ndinali member maso board member wa National Theatre. Dzana lomweli timayankhulana madzulo zokhuzana nda National Theatre. Akundiuza tachimwene nkhani imene tatiye tikambirane mawa, kumanena lero tikubwera tuzamuyika Frank. Ndi chinthu chomvetsa chisoni kwambiri pa ntchito imene Frank watisiyira ku National Theatre. Anali mzatu wathu muchina chilichonse, sitimachitenga chinthu chovuta. Frank akakhala pakati pathu timadziwa kuti tili ndi leader, koma lero ndife amasiye pakuchoka kwa Frank. Ambuye zotonthoza kutonthoze Patricia ndi ana, komanso akumpingo ndi abale ena onse pakutichokera kwa Frank. Mzimu wake ukause mumtendere. Amen. Kwambiri National Theatre Association of Malawi. Nthawi ino tiwapempha akumpingo kuti nawonso timve kulira kwawo. Atayambe ya pambano akudera kumene amakhalira Frank, chairperson wa Mlaka wa Chimwamkunda Cottage. Pepani akubanja, pepani Amibawa TV, pepani anzathu azisuzo, pepani akumpingo anzanga, komanso amayi ndi abambo. Ifeyo ngati akumpingo ndife odandaula kwambiri chifukwa tataya mmodzi mwa atumiki anzathu amene timatumikira nawo. A Frank Patani Mwase tidzawakumbukira kwambiri chifukwa adali munthu wodzichepesa, munthu wodziwa kukhala bwino ndi anthu, komanso munthu wokhudzika ndi ntchito ya Ambuye. Mumve kuti pamene nonse mukulira, ifenso ngati mpingo tikulira nanu limodzi. Tingokulimbikitsani kuti mnyengo ngati zimenezi tiyeni tonse. Tiyang'anebe pa mtanda wa Yesu ndi kukhulupirira kuti ngakhale nyengo zavuta motere, koma Mulungu akhala kutitonthoza tonse, ndipo tikhalebe tikumudalirabe Mulungu. Fa nyengo zimene tikudusa ndi nyengo zovuta. Pepani, pepani, pepani. Zikomo kwambiri. Pano ndibwezeresa kwa abusa kuti apitirize mwambo wonse. Okondedwa, tiyeni tipitirize dongosolo la mapemphero akuperekeza m'bale wathu Franki Patani Mwase. Choncho tiyeni titseke dongosolo la mapemphero amenewa ndi nyimbo 327. Tiyimba stanza yoyamba komanso yotsiriza. 327. Ntchito yake yonseyo yatanziko, yatanziko linoli, mlendo wa mikako tu kokocheza, kokocheza leloli, tatemwa kusunga kwanu, timusiya mwana wanu, tatemwa kusunga kwanu, timusiya mwana wanu, dotire kudotiro, fumbili kufumbitele, mpaka dzadzukaso, timusiya mwamtendere, tatemwa kusunga kwanu, timusiya mwana wanu, tatemwa kusunga kwanu, timusiya mwana wanu. Amen. Okondedwa, bwererani ku nyumba zanu mu mtendere, ndipo chisomo cha Ambuye wathu Yesu Khristu, chikondi cha Mulungu Atate ndi chiyanjano cha Mzimu Woyera zikhale ndinu nonse wokondedwa, koma maka anzathu okhuzidwa lero lino. Ndipo zimenezi zikutonthozeni ndi kukupatsani chilimbikitso kuti mukhazikike mchikhulupiriro pa Mulungu ndi kusachoka pamaso pake m'masiku onse, kuyambira tsopano kufikira ku nthawi zosatha. Amen. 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 Zikomo kwambiri. Tithokoze amumpingo. Apaso ndiye pa mtsiriziro pa mwambo oyika malemu Frank Patani Mwase. Frank Patani Mwase nzathu amene takhala naye muzisuzo. Awa ndi mathero a ntchito imene Chauta anamukonzera pa dziko lapansi. Inde angakhale awa akumpingo ali kusimikiza kunena kuti ndodala amene amwalira mwa Yesu Khristu, pakuti kwawo kuli chipulumutso. Frank Patani Mwase akhala akukumbukiridwa ndi anthu osiyanasiyana, madera osiyanasiyana, kuyambira ku Nsanje mpaka kuchitipa, anthu amene amakonda nkhani za zisudzo, pozindikira kuti iyi inali nthambi ndi cholo chikulu pa nkhani ya theatre muno Malawi. Inde ndikupita kumapeto ndi mzanga Mphundu Mjumira amenenso nayenso ali kufuna kusenderako ndithu. Mphundu, tango tiye tiyandikire pafupi kuti anthu athe kuona pamene m'bale wathu Frank Patani Mwase wogona. Apa ndiye pamalo pamene Frank Patani Mwase wagona. Frank Patani Mwase anthu ambiri azamkumbukira mu njira zosiyanasiyana. Inde tikutukikizanso mzimu wake wa malemu Frank Patani Mwase kuti uuse mumtendere. Unali mwambo wochititsa kaso ndithu kuno ku Misesa, kumene gulu la anthu ambiri amene anabwera kuzamperekeza Frank Patani Mwase anasonkhana. Inde mwambo umene uyendeserenso ndithu ndi a church komanso pothandizira ndi chipatala, potengera kuti tili mu nyengo ya COVID-19, zonse zofunikira ndi ndondomeko zoyenera kuti mwambo wene uyendere ndi mmene wakhaliramo. Ena ndikumafunsa, koma mayankho nkumanena kuti zikafika poterepa mzathu ameneyu ndi chisoni chokhachokha. Mphondo Mjumira, tafotokozanipo mawu anu amene muli nawo pa nthawi imene tili kuchoka kuno kumanda kumisesa. Ndi nkhani yachisoni kwambiri imene tanenera, komanso tathokoza kwambiri kuti iwe Jeremiah watilongosolera monse mmene tayendera kuti nzathuyu kodi ndi legend, anali ndi legend, ndi munthu wokuti tiyenera kumukumbukira pa nkhani ya zisudzo. Wagwira kwambiri ntchito pa nkhani ya zisudzo. Inu mwagwira naye Jeremiah kwa nthawi yayitali, ndipo ndiwo kuti ife amene tinali ana nthawi imeneyo, olo panopa ndikunena kuti panopa chonchi ndikunena ngati neba wake, komanso munthu amene magwira naye ku Mibawa, komanso ndi munthu amene wandipanga inspire kuti ndifike ndizizapanga zisudzo mpaka nditakula. Ndi chinthu chachisoni kwambiri, komanso panopa tizamukumbukira zintchito zake zonse ndi zonse zomwe watithandiza ndipo zomwe watiphunzitsa pa nthawi imene anali moyo. Ndi panopa tikuyenera kupanga celebrate life yake, moyo wake, tizigwiritsa ntchito zonse zomwe watiphunzitsa kuti tizigwiritse ntchito. Zikomo kwambiri. Apa ndipereke kwa a Wellington Kuntaja. Bambo Wellington Kuntaja ali ndiso mawu awiri atatu. Zikomo. Ya, zikomo kwambiri. Apa ndiye ndi pamapeto penipeni pa kuulutsa kwathu kuchokera kuno kumanda kumene tazamsiya nzathu amene tagwirana ntchito ku Mibawa Television, komanso pa zambiri zimene mwamva pa nthawi imene timaulutsa zonse. Koma kudziwa kuno kuti Frank angakhale tanena zina ndi zina, komanso anali ndithu munthu oopa Chauta. Ndiye tafuna kuti timalize mwambo umenewu poyankhula ndi anthu amene adagwira ntchito pa nkhani ya uzimu. Wapita nzanu, tikhupepe mapemphera naye church cha CCAP ku Central Town. Yayi. Kuti bwanji ngati mpingo? Ife ngati mpingo, ine ndili pano ndi mlembi wa ku St Columba, ndine Godwin Sam Ng'oma. Frank Patani Mwase anali chiwalo chimodzi cha mpingo wathu wa St Columba. Anali mtsogoleri wa madikoni amene amakangalika kuchita china chilichonse pa tchalichi pathu, moti tikati pa St Columba pali function, tinali tili nkudziwa kuti achinyamata onse, madikoni, ntchito yoyenda bwino chifukwa timadalira Frank. Ndipo pano tsiku la lero pa 15 January, pamene tikuyamba chaka cha 2021, tili ndi chisoni kwambiri kuona kuti chaka chikuyamba, mapulani amene mpingo unayika kuti ukuyendesedwa, tinali kudalira kuti anyamata omwe atatithandizire ndi anthu ngati Frank, koma lero Frank tili kumsiya kuno. Kwa ife ngati akumpingo tikunena kuti muzonse yamikani, thokozani kwa Mulungu, ndipo tikupempha kuti mzimu wake uwuse mu mtendere. Yeah, tathokoza kwambiri. Zikomo. Inu ndithu muyende bwino, Mulungu akudalitseni. Zikomo. Zikomo kwambiri. Yayi, uku ndiye kumaliza kwenikweni kumene tinafuna kuti timalize, makamaka ndi mawu otsindika kuchokera ku mpingo. Frank sanali munthu wamba. Frank anali munthu amene wachita zazikulu kuchokera ku nkhani yonse imene yayankhulidwa panoaja, imene ayankhulira anthu onsewa amene amuona ku nkhani ya theatre, komanso adadziwa kuti kunja kuno amene amatisunga ndi Chauta. Ndipo wapita ndithu iye, chikhulupiriro chake nganganga pa Mulungu wake. Ndiye zonsezi zaphiridwa mphongo ndi achikulire amene anayankhula apa, amene ali general secretary ku St Columba CCAP Church. Yayi, apa ife tisiye pomwepa. Choncho ine Wellington Kuntaja, momwe mwanzanga wonse amene tinagwira limodzi ntchito imene yoyika nzathu Frank Patani Mwase, ndikuti pitirizani kumvera mapulogalamu ena otsatira pano pa Mibawa Television. Cheers. Yeah, thanks so much.